Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Ҫулсерен шӗкӗр хулара пулакан Гайдар форумне хутшӑнса ҫӗршыври тата тӗнчери паллӑ экспертсемпе Раҫҫей аталанӑвӗн тӗллевӗсемпе ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗ. Конференцие Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх хӗсмечӗн академинче йӗркеленӗ. Кунта паллӑ ӑсчахсем, тӳре-шара, политиксем, усламҫӑсем килсе ҫитнӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем, ҫӗршыв экономикипе халӑх кун-ҫулӗн малашӗ, инвестици илӗртӳлӗхӗ, наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Пысӑк пӗлтерӗшне кура Гайдар форумне тӗнчери чи паллӑ экономика канашлӑвӗпе, Швейцарире ҫулсерен иртекен Давос форумӗпе танлаштараҫҫӗ. Чикӗ леш енчен килекен усламҫӑсем Раҫҫейӗн пӗтӗмӗшле тата регионсен аталанӑвӗ пирки шӑпах Гайдар форумӗнче пӗлеҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршыв ҫыннисем вара кунта тӗнче экономикинчи ӗҫ-пуҫпа тӳрремӗн паллашма пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавра сӗтелсене хутшӑнчӗ. Вӗрентӳ ӗҫӗнче уйрӑм ҫынсен нухрачӗпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ тӗлпулура сӑмах каларӗ. Кунта патшалӑхпа усламҫӑсен укҫи-тенкин шайлашӑвӗ тӗрӗс пулмалла. Чӑваш Енри професси пӗлӗвӗ паракан шкулсем калӑпӑр тахҫанах предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнура. Паянхи экономикӑна пысӑк шайра аталантарма пултаракан специалистсем хатӗрлес тесе 20 ытла ресурс центрӗ уҫнӑ. Патшалӑхпа танах вӗсене предприятисем те тӗрлӗ енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Вӗрентмелли хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ, ҫамрӑксене ятран стипенди параҫҫӗ, пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ӗҫ вырӑнӗсем сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев.